Last 3 minutes, guys. Alaga lang sa lamang, pare. Para hindi magdelikado yung handicap, oh. Minus 2.5. Wells. Rebound. Nice. One basket at a time. Hindi kailangan magmadali. If you control the rebound, you control the game. Sabi ni Coach Ansay. Tatlo ka. 6, 5, 4. Tira na. 3, 2. Jake! Bag! Nice one, Jake. Yan na kailangan sa'yo, Jake. Yung mga 3-point shooting mo, hayop ka. Nagiging bulturo ka rin kasi. Yamoran. Pull up. Malas na! Malas na sila! Dagger mo na, Lolo Bron. Haba pa pala, 2 minutes pa pala yan. Lolo Bron. Malaksak. Layup. Panis ka, Triple J! Panis ka! Woo! Happy, oh. The low connection. Happy na naman ang low connection. Partida, wala pang ribs dyan. Wala pang Ruby dyan, ha. Talon, Lolo Bron. Kayang-kaya mo yan, ha. Si Santi lang yan. Excited si Lolo Bron. Hindi pa na-rebound yan. Hindi papatrasin yan, pre. Hindi papatrasin yan. ACP. Foul! Late call. Shooter pa naman sa free throw to sa KCP. Tingin na lang, guys. Itagos nyo na, please. Sablay mo naman isa, KCP. Shooter talaga. Okay, ha. Walang magjo-choke. Walang magjo-choke. Walang na lamang tayo, ha. Oh! Flop! Technical, oh! Walang technical yun. Nag-flop. Okay. Smart. 4-3. Bang! 10. Okay. Safe na siguro to. Safe na siguro. Wait lang. Triple J. Sabi ko na eh. Atake ka agad sila eh. Di pa pala safe to, pre. Isa pang basket. Ito, dagger na to. Pag nakashoot pa tayo dito, GG na to. Isang dagger na lang. Jake, ipasa mo, Jake. Nice pass. Nice pass. Nice! Ang ganda ng play. Jake to Lolo Bron. Ace, walang ya. Santidope. Rebound. Nice. It's over. It's over. Dagger mo na, Lolo Bron. Sunog oras lang, ha. Jake. Smart. 4-3. Nice. Rebound. Lolo Bron. Lolo Bron. Layup. Nice. Wala na to. 12. Okay, patirahin nyo na. Patirahin nyo na yan. Patirahin nyo na. Kawawa naman eh. Tumira nga. Tumira nga. Nanibak ka pa ng naka-minus 10, ha? Walang yaka. Sinibak mo pa yung mga naka-minus 10 sa Lakers. May depensa pa itong mga to. Tama na. May depensa pa kayo. Look. Ang kulit na itong mga to. Naninibak pa ng mga naka-minus. Oh, biglang 7. Gago. Nanibak pa ng naka-spread. Pinaggagawa nyo, pare. Foul. Nice. Anong ginagawa nito mga to? Nagdidepensahan pa. Wala naman ng oras. Inbound na. Wala na yan. Okay. Oh. Woohoo! Thank you, Lakers! Buti pa sa inyo. Yung kabila. Donate. Lamang ang donate sa kabila. Wala na. Ayoko na sa kabila. Ban na sa akin yung kabila, pare. Ban na yun. Naman tayo sa Lakers, pare. Dito lamang panalo. Sa kabila, lamang talo.